nabindisyonan dagiti tinadaan ti Espiritu nga napubre. Kapusta bagian da iti pagarian iti Diyos. Dayta iti kari iti Diyos iti Matthew chapter 5 verse 3. Karag iti nadaan iti panunot kan Espiritu. Ada iti panangad mitarda nga kasapulan da iti panakaisalakan nga nagbasol na ti sangwanan iti Diyos nga kasapulan da di may maysa nga dalan nga naramid niya po Diyos dijay ket ti panakatay ni Kristo Jesus. Isuda ti manglakam iti pagarian iti Diyos. Hana nga sasaritaan may panggap iti aramid. Hana nga sasaritaan may panggap iti reliyon. Hana nga tungtungtungan may panggap iti panakabalin iti lasag mo nga kaya nga isalakan ti pagin. Ti sasaritaan na dijay. Iti kasapulan lang tapno may saka nga manggunod manglakam iti pagarian iti Apo ket masapul nadang kati panunot nga napagpakumbaba tasla tinapubri at mitaram ti sangwanan iti Dios nga kasapulam ti panakaisalakan nga isulang tinaramin na nga babaan kini Kristo Jesus anayom dijay nga isulang ti umanay at mitaram nga iti panakabalin ti ima panakabalin iti lasag haan na nga kaya nga isalakan iti bag ti kasapulam kat ni Kristo Jesus kapsat haan mo nga magunod ti pamakawan iti Diyos haan mo nga magunod iti relasyon iti Diyos haan nga maghamo magunod iti lugar iti lang haan mo magunod iti pamakawan iti Apo aging gana awan iti Espiritu nga napubri nga makita kanya nga kasla iti napubri nga agpakasi iti Diyos kasla iti napubri agsangit iti sangwanan iti Diyos kasla iti napubri awan ti tangsit na ti sangwanan iti dadto mga tao nakadipinda rizuna iti maited iti tao nga pagdawdawatan na titulo kapsat dijay ti birukan ni Apo Dios kanya dijay ti kayat ni Apo Dios tapno ited na ti pamakawan ano ited na kanya iti biyag ang tapno magunod mo iti presensya iti Apo ti pagarian iti Apo masapon na adang ka iti napubre nga panagpanpanunot ken panagrikrik na may panggap iti kina anay na umanay ni Hesus Kristo umanay iti naramid na nga iti bagik ken relihiyon ken iti amin nga panakabalin ko haan ko nga kaya nga isalakan ti bagik ni Hesus Kristo di naramid na ti kasapulak umanay sapay kuma tanayom di naramid na nga diya ta dijay lang ti kasapulak dijay itururain iti Diyos ito na magunod mo iti biyag ngagnanayon ka iti pagarian panunod ka kapsat sapay kuma kamang ito da ito iti riing iti panunod mo nga iwin niya naada na kanikas jay nga panunod kada ka diti panagbiag kung inadmitar ko nga napubriak nga pulpulos awanak nga inanay ko lang ginaramin ni Kristo Jesus nga sagot na awanan na duman mahan mo makita di iti panagbiag mo kapsat nagtao di ti puso ururayan niya po Diyos nga ipudnom tingiwat mo nga admitaram nga awan ti kay lalastug ti imam nga napubri ka ti aramid nga mo kaya nga isalakan ti pag nga ti kasapulam kat ti panakaisalakan nga inted na babaan kini Kristo Jesus sapay kumakapsat taawatan ni Kristo Jesus gapudpud sapay kumakapsat ipudnom di jay nga nagapud